Pamiarsa, pemerintah Kabupaten Buleleng sampun ngawit nglimbakang standar anyar ring pengelolaan luu berbasis desa. Silih tunggilnyane TPS 3R resik masari Desa Anturan. Dados TPS 3R pinih kapertama ring Buleleng kajangkepin mesin pemilah miwah pencacah sampah plastik modern, karya saking krama asli Buleleng. Mesin antuk kapasitas ngolah 3 kantos 5 ton arahina inucap pinaka salah pamargi ring sajeroning nyokong ngolah luu sayan efisien, terpadu, tur nglantur ring desa. Perancang mesin Putu Eka Darmawan, sapisanan pendiri Rumah Plastik maosang, mesin pemilah miwah pencacah sampah punika kerancang khusus dados salah pamargi pikobet luu ring Indonesia, pamekasnyane ring Bali. Mesin punika sida ngolah luu campuran, inggihan organik miwah anorganik. Terutama di TPST nanti itu adalah pemilahan sebenarnya. Jalur berikutnya kan ada kita membuat peta jalan yang khusus ya. Karena itu peta jalan itu baru bisa tereksekusi di saat sampahnya itu terpilah. Karena itu TPST nanti kita akan pecah job desk-nya, fokusnya itu adalah di pemilahan dia. Itu lanjutan sisanya itu ada nanti. Bikin mesin yang proper untuk diri kita, untuk sampah yang ada di Indonesia, di Bali tentunya. Itu berbeda-beda, jenis sampahnya beda dah mesinnya gitu. Raris, Wakil Bupati Buleleng, Gede Supriyatna ngwedarang, program inucap pinaka paan saking kasumakenan pemerintah Kabupaten Buleleng antuk mecikang pengelolaan luu nglintangin TPS 3R. Tios nyiagayang teknologi, pemerintah daerah taler ngulengang indik mabuatnyane panyarengan krama milah luu saking sumbernyane. Paling tidak, karena kapasitas daripada mesin ini hampir 3 sampai 5 ton per hari, bisa menyangga dua atau tiga desa di sekitar. Ya, dengan ini kan kita bisa menjadi lebih hemat dari sisi anggaran dan juga hemat dari sisi pembangunan TPST. Pungkuran, Pemkab Buleleng merencana nadosang TPS 3R Desa Anturan pinaka model percontohan pengelolaan sampah berbasis desa, ngwentenin mesin sakadi inucap taler kautsahayang majeng genah sane lianan ring Buleleng. Perbekel Desa Anturan, I Ketut Soka nureksain, wantuan mesin punika pinaka salah pamargi antuk nampenin pikobet luu ring desa, dane ngwedarang pengelolaan luu ring Desa Anturan sampun kaunggahang ring struktur organisasi sane nedunang desa adat, rauh saking kalih diri pengawas miwah adiri ketua umum antuk pengabdian nenten polih sangu, raris pabuat operasional miwah tenaga pemilah sampah kasokong nglintangin anggaran dana desa. Tios punika, nglimbakang panguruhan ring lapangan, pacang mamargi maundagang antuk nedunang desa adat miwah BUMDes pinaka pengelola. Yasri Yuli, Bali TV.